Coj peb mus saib tab laj Hmoob. No yog cov tab tsho Hmoob nyob rau xeev Vij Yaj. Video no yog tab laj Hmoob, Hmoob cov khaub ncaws. Tab laj Hmoob na. No yog hu tab laj, peb tab tom nyob rau tab laj teb chaws Kob Sab. Tej no los puav leej yog tab laj Hmoob tag nrho. Tab laj, mus tom tab laj. No yog tab laj Hmoob, khaub ncaws Hmoob no, peb khaub ncaws Hmoob. Khaub ncaws Hmoob ces zoo li no na. Màn giường đến màn nhà sàn tất cả đều có. Đặc biệt chúng tôi có bán loại màn giường chỉ với 60.000 đồng một cái. Và chỉ với 60.000 đồng ngày hôm Mus saib rau lwm qhov los puav leej yog tab laj Hmoob na. No yog tab laj Hmoob thiab. No yog ib lub tab laj Hmoob. No yog ib tsev neeg lawm, tsis yog tsev neeg tod. No yog ib tsev neeg lwm tsev neeg muag khoom Hmoob nyob rau ntawm no. No yog Nyab Laj muag. Ces mus saib cov lwm qhov no los yog ib tsev thiab. Khaub ncaws Hmoob na, peb khaub ncaws Hmoob Hà Giang. Khaub ncaws Hmoob mas haib tag tag li cov kwv tij. No yog khaub ncaws Hmoob. Peb cov khaub ncaws Hmoob mas haib tag tag li. Koj tau muag laub li tij laug? Tag kis no tsis tau mam hais li hab ka. Mam yuav tij li tag lab li. Cov nyuag khaub dluav tej no tsis tau mam hais li. Cov no muag lawm. Cov nyuag no ib tsi hov ntau? Ib tsi 600 ka. Tsis muaj cov nyuag kws hum hneev cov no lawm. Saib rau lwm qhov. No los kuj yog, no los yog ib lub tab laj Hmoob. Peb cov khaub ncaws Hmoob. Thov caw mus saib, tsoom kwv tij sawv daws ntsuag saib rau lwm qhov na. No los kuj yog thiab. No los yog peb Hmoob, khaub dluav Hmoob. Mus saib tab laj Hmoob na, tuaj ncig saib tab laj Hmoob na. Peb Hmoob muag khaub ncaws mas dab tsi tsis tub muaj txhua. Lub no yog mom na. Lub no yog mom Hmoob na. Mom Hmoob. Cov no yog nyas Hmoob. Cov tom no los yog tsho Hmoob na, tus no yog tus muag nyob rau lub tab laj no. No los yog lub tab laj Hmoob. Khaub ncaws Hmoob mas haib tag tag. Cov no khaub ncaws me nyuam ntxhais hluas mus rau cov nam tsev. Muaj ntau ntau hom khaub ncaws nyob rau no. Thov tsoom kwv tij saib sawv daws, peb mam sib ntsib dua lwm daim.